Bonzour tou dimoun. Alor, je me présente, Mafy Prosper. Mersi ki zot pe donn nou letan pou ki zot ekout nou koze. So, sur Net2 Talks. Azordi, nou ena enn siper invite, Pauline Cotte. Alor, amie de la fami, linn fer boukou de soz avek le paran. E zis avan nou ti pe koze, mo dir, be, bann paran ki'nn fer kiksoz avek Pauline. Mwa, mo kone Pauline la. Toultan mo'nn et prezan, me se te zame avek mwa, personelman. Toultan, to lezanfan, to akote, bann paran ki pe deal. Me azordi, mo'nn gran, e mo pe resi fer enn zafer, mwa osi. Mo pe resi partaz Pauline. Sa fer nou santi nou, fer mwa vinn inpe pli vie, kouma dir la. Non, se mwa ki pe grandi. Zot, bann lezot, mem pa grandi, se mwa ki pe grandi. So, azordi, se lepizod de lavi, kot nou pou koz lor lavi de Pauline, kot sa Pauline sorti, kouma linn sort dan so job profesionel, linn ariv dan CEF. Alright, Pauline has a very important place in CEF, mo pou les li rakont sa pli tar. E nou pou koz lavi de Pauline, e apre nou pou ena enn lot epizod, kouma li ed bann zanfan, kouma li ed dimoun, how she manages all of that, kouma sa afekte so lavi personel e ot. So, nou espere ki sa epizod la ankouraz zot. So, Pauline, se enn dimoun bien, bien diferan de zot. Mo pa krwar ena de Pauline dan Moris. So, mo pa pou kapav koz plis lor li. Pauline, it's your turn. Ok. Alor, kouma Mathieu inn dir, se Pauline de la CEF. E souvan defwa nou dir sa, kan nou koz Pauline, se boukou plis lor enn platform CEF, Pauline de la CEF, me pa boukou dimoun ki konn vreman mo lavi. Alor, mersi a Net2 Talk e sirtou a Mathieu e tou so lekip ki'nn invit mwa azordi. Se vreman enn tre gran plezir mo kapav et la pou kapav partaz sela enn tipe mo lavi avek zot, avek tou lemonn ki pou get sa video la. Alor, Pauline kot sorti? Ante Pauline, so bann paran, mo mama, li vinn de Lasinn e mo papa, enn Morisien. E zot inn fer zot bel rankont an Sinn, hein, kan mo papa ti al aprann laba. E lerla, biensir, zot inn vinn Moris, kouma tou bann dimoun, mo papa ti plis kote, pa laboutik, parski souvan defwa kan nou dir bann dimoun ki sort depi Lasinn, se plis bann boutikie. Me mo papa ti plis kote bann zafer dokter e li ti fer oto-ekol, tou sa. Alor, kan mwa mo'nn vini, zot inn gagn label Pauline, kouma to trouve la, right? Alor, e mo lanfans, se plis a Port-Louis, a Port-Louis, kot vreman mo'nn viv bann moman tre agreab a Port-Louis. E osi avek mo frer, mo ena enn sel frer e de ser. Mo de ser mintnan, enn a Hong Kong, le pli gran, e enn an Ostrali, e marye, mo frer osi marye. E biensir, lerla, kan mo'nn rankontre Robert, anfet, mo'nn rankontre mo mari a mo legliz aktiel, a Chinese Christian Fellowship. E de la, nou'nn marye, nou ena de fifi, Hannah ek Rachel. E mo mari, se plis, mo anvi dir Die mersi ki mo ena enn mari kouma li, Robert, parski li vremem soutenir mwa dan tou le sans di term, mo bizin dir, hein. Kouma tel, petet to mansione, dir sa, be, Pauline de CEF, defwa, ena bann vwayaz ki bizin et fe. Alor, Robert, vreman, se enn soutien extraordiner pou mwa, parski kan mo pa la, se li ki okip lafami. E mo de fifi osi, se enn soutien extraordiner. Zot inn konn le minister, mem dan le sein de zot mama, hein, parski mo'nn amenn zot partou kot mo ale pou le minister. E Rana, mintnan, ena, li dan Form 4, li fek fini so NCE. E Rachel, mintnan, li dan Form 2, li pe fer Form 2. Alor, mo lanfans, kot li deroule a Port-Louis, e mwa, enn tifi de Lorette de Port-Louis. Mo sort Notre-Dame de Lorette de Port-Louis, mwa Lorette de Port-Louis osi, right? E a se moman, mo'nn koumans travay. Donk, nou fer bann part-time job dan bann magazin o debi. Apre, lerla, mo'nn koumans travay Happy Warehouse kom data entry clerk. Epi, biensir, atraver mo papa, ki enn dimoun ki mo vreman admire, parski li toultan montre nou set vi de disiplinn e kouma vremem to bizin travay la, la sueur de ton front, to kone, pou gagn bann kiksoz. Alor, se atraver li ki mo'nn gagn mo travay pli stab, savedir le Mauritius Freeport Authority, mo ti laba. E vwala, plis ou mwin sa. E apre le Mauritius Freeport Authority, mo'nn join la CEF a se moman. Wow. E sa, se anviron a kel az, hein? Se apepre 30 an. Savedir la, fer 19 an, la, zot fini konn mo laz, a, Mathieu. Hein? Savedir la, dan CEF, mo'nn fer apepre 19 an. E a laz de 30 an, mo'nn join CEF. E bizin dir, avan sa, se te plis kan mo, kouma tou dimoun, kan fini lekol, to pa vreman kone ki to anvi fer. Alor, mo ser ti deza Lostrali a se moman la. Alor, pou mwa, mo dir, "Ah, Lostrali, se enn pei mo anvi ale, hein." Mo panse, kouma tou bann zenn de nos jours, se anvi ale. Alor, sa lepok la, ler mo'nn koumans apply o nivo de University of Melbourne, avek sa lepok la ti RMIT. Alor, mo ti et aksepte laba. Me a se moman, apre, kan ti pre pou ale, lerla, mo pa'nn ale parski mo'nn rankontre kelkenn ki mo'nn date. Alor, to trouve, defwa lamour fer inpe sanz tou bann plan, right? Alor, lerla mo pa'nn ale, mo reste Moris. Se a se moman ki mo papa, atraver, li ti pe fer oto-ekol sa lepok la. E lerla, enn so bann dimoun ki aprann kondir avek li, dir mwa, "Oh, ena enn pos kom sekreter o nivo de la MFA, Mauritius Freeport Authority, ki nepli existe mintnan, ki vinn BOI, Board of Investment." E lerla li dir mwa, "Be, eski to le postile?" Mo dir, "Ayo, sekreter, bon, zame inn fer, be seye." Vremem, kan inn fer interview, le direkter inn ok, alor mo'nn et anbose laba. E ler to koumans reflesi, be, ki to pou fer kom karyer a se moman? Me tou dimoun sa lepok la, ACCA ti bien renome, hein, sa lepok la, bon, de nos jours osi parey. Wi. E ler mo dir, non, mo pa pou fer tou seki dimoun fer. Mo pou fer enn zafer inpe apar. Alor mo ti dir koumsa, be, swa mo fer kote kontabilite, kote sa parti management accounting, olie de ACCA, ki ena enn diferans. Alor mo dir koumsa, be, swa mo fer le ICSA, le Institute of Chartered Secretary and Administrators. Alor ler mo dir, ok, be, mo trouv mwa pli porte, lefet ki mo fer sekreter, let me go for ICSA, e a se moman, mo fer mo letid dan ICSA. Konbien tan sa pou sa letid? Ah, inpe letan, parski mo ti fer li part-time, inn pran mwa apepre 6 an. Wow. 6 an pou fer le ICSA. Travay sekreter an mem tan, tou sa letan ansanm. Travay, ya, ler peti a peti, kouma dire, to koumans o pli ba de lesel, kouma dir, kom sekreter. Me mo trouve, di moman ki to fer to travay bien. E sirtou, kouma dire, pou mwa, mo toultan gagn mo papa, kouma mo dir, mo papa, se kelkenn ki mo vremem admire. Kouma dir, li pa parese ditou, nou kapav dir. Alor pou mwa, petet nou gagn sa parti disipline, very work, task oriented, enn personn ki vreman task oriented, me o fil dez ane, mo'nn sanze enn tigit. Me atraver sela, mo'nn trouve tigit tigit, lerla MFA inn kase li isi, le Mauritius Freeport Authority, ki'nn vinn le Business Park, ki mo krwar laplipar bann dimoun kone, me li ti ena enn brans ki apel BPML Freeport Services. Nou, nou'nn bouz laba. Enn parti inn al BOI. Alor, lerla, selman dan BPML, tigit tigit, ti ena bann pos ki'nn ouver. Ler mo'nn koumans fer sekreter legal laba, o nivo de BPML Freeport Services, e tigit tigit, to grinp eselon, mo'nn travay laba pandan 10 an. E seki, savedir, sa to'nn fini etidie la? La, fini etidie la. To panse sa inn ed twa bien, kan to'nn fer manner travay la? Yes, parski o nivo kouma lefet ki MFA, savedir BPML ki'nn vinn BPML, li ti enn konpagni etatik. Alor, se boukou ierarsi osi, depan konbien lane servis to'nn fer osi laba. Me se osi to letid ki ed twa a monte osi, parski kanmem, pou to rant dan enn pos kom sekreter legal, li pa pou met ninport ki. To bizin kanmem enn sertenn kalifikasion pou to fer li. Alor, mo panse, yes, mo letid osi inn ed nou, me nou ti ena, a lepok, se Misie Gérard Sampeur ki ete le managing director. E apre, nou gagn Misie Gavin Sinivasen. Me sakenn dant zot ti ena diferan fason pou manage le business, le BPML. Alor, sakenn ti ena so fason de fer. E, me ladan toulede, inn vremem ed mwa isi. Kom Misie Gérard Sampeur, inn montre mwa boukou set parti human side of bann dimoun ki travay. Alor, ti boukou lor staff welfare li. Alor, kanmem, to ena sa touse la, ladan, to santi twa, kouma dir, to ena enn sense of belonging in the company. To konpran, to pa vini zis travay, apre to ale. To konpran, li ti enn parmi bann premie, bizin dir MFA, sou la direksion de Misie Gérard Sampeur, se te boukou enn konpagni etatik ki vreman avanse. Nou bizin dir kote teknolozi, hein, nou ti deza bann open office, to kone? Apre, tou le semenn, kouma dir, nou fer enn tiraz o sor, la to sanz plas. Toultan to pa dan mem plas. Alor, ti bien avanse dan se sistem pou dir kom enn konpagni etatik. Epi, biensir, ler li kase, Misie Gérard Sampeur inn bouze, inn al BOI, Board of Investment, e la, Misie Gavin Sinivasen ki'nn la. So, management style very different, e very task oriented. Alor, to aprann de bann dimoun koumsa kanmem dan le monde du travail, to konpran? Alor, mo panse lede inn ed mwa a kapav fer seki mo ete azordi osi. E mem sa lepok la, antan ke sekreter legal, zot inn donn mwa boukou oportinite. Mem kan mo ti pe bizin aprann, to kone, laba to gagn study leave. Me nou pa ti ena zis sa, li ti permet nou osi mem al fer bann diferan kour, kom nou mem koumans enn kour dan marketing, li permet nou fer li. Alor, to aprann enn tigit koumsa. Nou'nn aprann mem kote teknolozi, nou'nn fer website, to kone, bann zafer diferan kiksoz ki ki ed twa dan to karyer, dan sa fason la, to konpran? Vwala. E mo kontan to dir koumsa, you saw your father like something to go towards. So, ki bann, a se moman la, hein, a se moman la, ki bann zafer to papa inn montre twa dan to lavi personel ki'nn ed twa, manz ar li? Mo papa, sete, mo papa ti bien ot li, hein. Bel kalman, mo pa kone kouma mo tousel, nou sonn inpe pli kourt dan mo lafami. Tou mo bann lezot, mo frer, mo ser, tou pli ot ki mwa, mo ser, mo gran ser, li 1 met pre pou 75. Ok. Mwa, mo so pli kourt. 1 met 62, mo ankor, mo ete. Me, kouma mo dir, nou dir mo look up to him, parski ninport ki staz de mo lavi, parski lefe ki mo mama ti enn Sinwa, li pa ti kapav vremem ed mwa dan mo letid, me plis kote mandarin. Me mo papa, ti toultan la personn ki dir mwa, to kone, ti follow up on us. E so deviz, sete toultan, to kone, travay tomem, pa depann lor dimoun. Yes. E biensir, mintnan, kouma mo konn Kris, mo depann lor Die, me pou li, so konsep, sete a lepok la, pa ti ankor konn Kris, me ki mo ena lazwa, mwa, mo kapav amenn li konn Kris, me mo dir, so moto, sete, ki vremem to kapav travay, pa depann lor dimoun. Alor pou li, met a goal, set a goal e achieve the goal par tomem. Donk mwa, alor pou mwa, a lepok de mo lavi, mem dan mo letid, mo pou zis dir zot ki siziem mo ti fail. Mo rakont zot sa ti anekdot la. Alor, mo papa inn investi tou, hein, to kone kouma lepok lontan, to bizin pran leson. Alor, fier de so tifi, ti dir sa, sa tifi la pou bien travay. An fin de kont, to kone lepok lontan, sete to ranking sa. Alor, li dir sa, be, li akonpagn mwa pou gete ki ran mo sorti. Ay, mo dir, toultan mo dir, e biensir, mo gagn kriy ar li, ar mo papa, me selman, li'nn toultan ankouraz mwa. Kouma dir pou li, to work hard, li dir, to'nn fail, se ok, me pa les to failure catch up to you. Yes. Alor, kan li al get mo not, to kone lontan ti enn gran pano koumsa, hein, pou to lepok, pa ti koumsa, lepok la, non? Non, pa ti koumsa. Pou ti enn gran pano koumsa. La to rode, la to rod mo to tifi. Li pe rode, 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 rode. Li pa trouv mo tifi so nom ditou. An verite, mo'nn sort 2000 pase. To nom, se afise selman kan to sorti parmi premie a 2000, to konpran? Ouais. Alor, pou li, kouma dir, sete vreman enn desepsion. Ouais. Mo dir, kouma so tifi? Biensir, mo'nn gagn mo ti rinsaz, tou, avek mo papa, parski pou li, li pa kapav konsevwar tan dinvestisman ki li'nn fer sir mwa avek le leson, to kone, depenn, tou enn ankourazman. Me mem avek sa failure la, li'nn toultan rapel mwa, me to pou ena enn deziem sans la. Parski nou ti kapav fer repeaters, mo krwar, mintnan, si nou ankor pe kapav fer li. Wi, nou ankor fer. Alor, li dir, be, to deziem sans ki to pou gagne la, please, pa repet mem erer. Ouais. Alor, pou mo papa, yes, to kapav fer failure, me pa neseser to kontign linger on that failure. Ouais. To konpran, to'nn work, il est vrai kapav, anfin, mo pa ti tro kontan aprann osi, bon. Anyway, li pa ti kone, me sa, mo kone lontan ki ti fer, nou pran lot kaye, met to kaye, pa, to liv zeografi la. Apre, to met enn lot liv andan, me li pa ti ferm li. Omwin, to lir, vwala, egzakteman. Portab, me la, mo dir sa, se vre, lerla, nou pran leson avek enn profeser, savedir mo premie lane siziem, ayo, ti bien sever, li pa gagn drwa bouze dan so, pa pou nom so nom, me ti pa gagn drwa bouze dan sa leson la. Me si to bouze enn kout la, to kapav gagn bate, to gagn pa, e nou pa gagn bate, pa nou gagn bate lor nou lame koumsa. Se dimal sa, hein? Ouais, ouais, ouais. Mo krwar zot pa konn sa lepok la, nou sibir sa enn tipe. Me lor mo deziem lane, mo dir, ah, mo papa vremem inn bien ankouraz mwa. E biensir, ti ena mo ser ek mo frer osi. Alor, nou ti bien konplis. Alor, zot inn bien ed mwa lor mo deziem lane. E an fin de kont, lor mo deziem lane, mo sort 300 e kelk. Ah. E la, mo gagn Lorette Port-Louis. Ok. Alor, kanmem, mo dir, e pourtan, deziem lane, kan mo pran leson la, sete avek enn profeser telman kontras avek mo premie profeser leson. Dous, pa kriy ar twa ditou. E mo pa konpran kouma mo'nn pase lerla. Alor, mo dir, li pa neseserman kan nou tro move, nou bann zanfan la ki nou pou pase. Me le profeser la ti enn zanti profeser, me ki'nn bien ed mwa. Hein? E mo'nn realize, mo pa gagn trwaziem sans osi. Mo ti pe gagn per, zot ti pe menas mwa enn tigit. Me mama, to pa al lekol ankor, hein? To pou res lakaz koumsa. Alor, mo'nn fer mo zefor, mo aprann. E vwala, mo'nn fer mo 7 an Lorette de Port-Louis. E mo siper kontan parski Lorette Port-Louis, mo ti bien kote spor. Enn dimoun bien sportif, se kwa mo de tifi tou, me kouma to koumsa, aster mama, to pa fer nanye. Lontan mo ti bien partisipe dan volleyball. Ouais. Mo ti plito fer bann kote sprint. Alor mo ti enn dimoun ki bien kontan le spor. Apre, kan mo'nn marye, kan enn serten, apre lekol, lerla, ler to'nn koumans, mazinn to karyer enn tigit, to deles enn tipe, kouma dir, me mo krwar mo bizin repran li. Yes. Mo ti fer extra zwe volleyball lekol. Ya, sa sete enn, anfet, nou ti osi seleksione o nivo nasional alepok la, parski mo ti bien kontan volleyball avek enn team a Lorette de Port-Louis. Nou ti partisip dan intercollège, tou sa. E lerla, se moman, nou ti et seleksione o nivo nasional, nou ti pe al antrene La Pompe. Nou ena ponpie lontan kot minisipalite de Port-Louis laba, par deryer, sete plas pou bann ponpie sa. Pa espes stil, mo krwar stil ankor laba. E la, nou ti pe al antrene laba. Me ariv enn moman done de to lavi, kouma dir, to anvi met enn ti poz avek tou sa. To kone kan to koumans travay, tou sa. Pran letan osi, fer letan. Exactement. Me mo panse tou sela, tou kiksoz ki to viv, mwa, mo panse dan to lavi depi to lanfans ziska petet mintnan, li ed twa boukou. Par exanp, mem o nivo set parti spor, li aprann twa sa parti de disiplinn to mem. Kouma to fixe enn goal, si to anvi achieve it, you need to be disciplined. Li inposib to achieve sa goal la. Wi, le spor, se inportan. Mo bien kontan to dir sa. Alor, mo sey, bon, mwa bien piblik, ekrir lor LinkedIn, mo dir, mo pou sey enn kout. Toultan li dir, ekrir, mo pou enn kout. Mo dir koumsa, be mo pou koumans ekrir bann ti zafer lor LinkedIn, apre bann la dan biro dir mwa, to kone, Matthew, to pe repran biznes, li bon to ena enn record, dimoun pe trouve, to papa pe investi dan twa, dimoun pe rekonet to li. So, mo dir, mo pou koumans ekrir bann lartik. E mo ti pe reflesi koumsi, parski mo anvi kav dir, e mo anvi dimoun kav trouve an record ki Matthew pe aprann. Alright? Parski mo pou et asosie avek Net2B dan kelke zane antan ki latet. Mo dir, mo pe reflesi, mo dir, ki mo kav dir ki demontre ki mo'nn aprann. E mwa, toultan, mwa, mo zwe tenis, ok? Tenis, mo ti pe zwe, mo'nn zwe ziska Form 5. Apre, mo'nn aret zwe, non, mo ti koumans lekol mem, so, ena enn terin tenis Sainte Anne-Rose. Mo'nn zwe pandan 3 an, I was very good, ti ena zis de dimoun dan lekol ki ti pe res bat mwa, ti pe kav bat zot. Me leres dimoun, mo ti bat tou dimoun. I was very good. E apre, somehow, bann la inn kit lekol, parski zot bann gran sa, bann la inn kit lekol, apre mo pa ti ena personn pou zwe tenis. Kan dimoun zwe ek mwa, mo pa kontan, parski mo pa kav zwe osi for ki zot. So, mo'nn avoy tenis promne, mo'nn ena de extra bon raket lakaz, mo nepli zwe tenis, mo'nn koumans zwe volleyball. Me mo'nn aprann extra boukou ek tenis. Tenis ena, mo'nn ekrir mo lartik lor la, ena de fason de zwe tenis. Swa to zwe extra for, ke you put pressure, to zwe for, to zwe drwat. Bann la pa kav tire lerla. Wi, swa to zwe tenis, kouma dir, enn men. To zwe tenis, mo deza zwe tenis, mo eklat enn boul, mo eklat mo raket, mo met lafors ladan. Pa de raz, me zis pou exers lafors la. Strength la, kouma dir. Apre, ena dimoun, zot zwe tenis, kouma dir, Rafael Nadal. Kouma dir, se lar, zot pe koupe, boul pe tourne gos, drwat. Mo osi bien kontan get li zwe. So, ena de fason bien zwe tenis. Ena dimoun ki pou aplik zot, you know, tre, tre brit. Apre, ena dimoun ki pou zwe tenis, kouma dir, zot pe dans bale. E mo'nn konklir ki dan lavi, to ena bann dimoun koumsa. To ena bann dimoun ki zot ale ek brute force, e to ena bann dimoun ki ale ek stratezi. E mwa, mo ti zwe tenis brute force. Me la, depi toultan mo'nn fer sa fer, mo dir, mo pou seye, kifer mo bizin depann lor skill, sa ki mo pe bizin pas diper gos drwat la. Mo pa kontan sa, mo pa kontan lamasinasion ki enn dimoun bizin fer par deryer pou avans li mem dan lavi. Mwa, mo panse, you need to go straight, to pa bon, mo dir, bann ti loto tap ar miray, sanz kote la. To seye, to seye, to pa kav, to bouze. Me to pa fer enn masinasion, to sanz to personalite, to manipil. Pou to kapav adapte a sa. Wi, to pa sanz lafason de zwe le ze, zis pou ki twa, to manz ar li, to sanz to mem. E mo 100% dakor ek twa kan to dir seki to aprann kan to zenn inportan, e sirtou avek le spor. Mo ena enn onk ki dir mwa, to kone, Matthew, si mo pa ti zwe basket, be, mo ti pou, kouma dir, mo ti pou droge, mo ti pou fime, mo pa ti pou fer nanye dan mo lavi. Spor extra, extra inportan. Se zoli. Apre sa, mo'nn aret zwe, apre volleyball, mo'nn koumans al gym, apre mo'nn koumans travay. Je voulais reprendre le volleyball, me papa dir mwa, Matthew, to pou pran to volleyball, to pou zwe de semenn, to pou travay Net2B, to pou fer to bann zafer, to pou feb. Mo'nn dir, ok, be mo ekout bonom la. Vremem, apre kelke semenn, mo dir, tchou, mo alonze lor lili, mo dir, tchou. Mo pa ti pou kapav zwe volleyball. KO. KO, mo pa ti pou kapav sote, mo pa ti pou depas file zame. Non, se vre. Me mo kontan. E mwa osi, mo kontan ekout mo papa, bien souvan, defwa, mo papa, bann zafer li montre mwa e tou, sur Net2Talks. E mo anvi, mo osi, mo kav montre mo bann zanfan ase. Yes. Ki zot osi, zot kav dir, "Ey, Matthew, mo papa," bref, zot kriy mwa papa, zot pa kriy mwa Matthew. Mo papa inn montre mwa sa, sa, sa. E twa, to dir to papa inn bien tous twa. Yeah. Eski ena bann zafer to papa inn dir twa ki to dir, I cannot wait to have children, pou ki mo donn seki mo papa inn donn mwa, mo bann zanfan? Pou twa, ki bann zafer? Mwa, mo dir, mo papa, seki mo anvi pass on to mo bann zanfan, seki nanye pa gagn lor plato. So, defwa, bann dimoun dir koumsa, to gagn kiksoz. Yes, nou ti viv enn la, mo papa ti enn dimoun ki very hard worker. Me li toultan montre nou sa parti kot nou, nou bizin donn sa depenn. Alor, mwa, mo ti anvi pass on mo bann zanfan, seki nanye pa gagn lor plato sa. To bizin work at it. Ena bann zafer ki to work at it, petet dan to karyer, to bizin aprann. To pa kapav dir, "Ok, mo le al pas tes koumsa," non. To bizin work at it pou to number one dan to letid. Toultan mo papa dir mwa sa, se to bizin donn depenn. Nou pa pou aprann kouma bann fou, kouma lontan, toultan nou ti define bann lorea, gro linet. To kone, la, lepok ki nou ti bizin gro linet, kouma dir, bann inpe nerds, to kone. Me de nos jours, to trouve boukou bann lorea, li pa koumsa, parski di moman to ena enn balanced life, se ok. Mwa, mo anvi, kouma dir, pass on seki mo papa inn toultan dir mwa, to work hard a seki to anvi achieve. Me biensir, to bizin enn balance la, parski mo mama, li ti enn fam o fwaye. Se mo papa ki ti pe amenn tou, mo mama ti bien soumiz, to kone. Pa kouma bann madam aster la, mo krwar. Me bien soumiz, tou seki mo papa dir, se sa mem, to konpran? Wi. E mo dir, mo papa ti toultan very strong, e mwa, mo anvi pass on seki mo papa inn dir mwa. Seki, whatever things to anvi gagne, to bizin work at it. To konpran? Pa mazine ki tou zafer se nou antan ki paran ki bizin done. To konpran? Ariv enn lepok, mo pa ti fer mo al travay tou. Mo pa konpran kifer mo bizin al travay. Wi. Dan vakans, mo anvi al promne. Mo pa konpran, mo papa pe dir mwa al travay dan magazin. Me to kone, tou sa la, li form to karakter. Pou li, seki tou zafer nou anvi devlope an nou, seki nou vinn indepandan. Alor, toultan mo dir mo bann zanfan osi, mo dir, to kone, tou seki to anvi gagne, work at it. Par exanp, la, pou NCE, mo dir mo tifi, work at it, si to le gagn to Star School, mo pou donn twa seki to demann mwa, ti anvi gagn telefonn, hein. Bann dernie model la. Mo dir, to pa pou gagn sa koumsa mem, parski pa kout bon marse, sa bann telefonn la. To konpran? Il est vrai, nou kapav bless you with it, me nou dir sa, to bizin work at it, to konpran? E anfin, kan li gagn so Star School la, li pe dir mwa pou aste li la, mo pe tyonbo li enn tigit, to konpran? Me mo pe dir, sa mo ti anvi fer mo bann zanfan konpran. Laziness, li pa pou amenn twa lwin. But if you work hard, defwa, ou mem to kapav fail, kouma mo papa dir, parski li fail dan so lavi li osi, me se pa sa ki determinn to future. Alor sa, mo ti anvi dir mo bann zanfan, ena bann zafer ki arive dan nou lavi, kapav nou pou fail, kouma mo'nn fail siziem, hein. Alor, kan to pou get mwa, kan mo ti siziem, mo ti enn, kouma nou dir, fouter dezord, parski mo ti toultan mo bann kouzin, grinpe lakaz anba la, pa tro kontan aprann, to konpran, ti gagn bien bato mo papa. Me kouma dir, me pourtan, seki li'nn amene dan mo lavi, mem sa failure la, kan mo look back, mo dir, mo'nn aksepte pou fer fas a mo failure, me mo'nn fail siziem. Me apre, kan mo get mo lavi mintnan, mo dir, li'nn kontribie a seki mo ete azordi. Wi. Alor, seki mwa, mo anvi pass on a mo bann zanfan, seki do not be lazy, me work at it. To konpran? Parski kan to met enn goal, e sa goal la achievable within sa letan ki to mete. To konpran? Wi. Alor, mwa, sa mo ti anvi pass on a mo bann zanfan. So, keep working hard. Yes. Don't be lazy, parski souvan defwa, to gete, parski telman, se de nos jours, si nou gete, boukou dimoun dan sa mond materyalis, hein, tou zafer instantane. To bizin gagn li. Kouma demann twa, to gagne. Souvan defwa, mem nou dir, nou pa work at it. Dimoun, kan to get tou otour de nou, telman zot gagn zafer ase fasil aster, hein. Ena pe gagn 14em mwa tou. Fasil pou aste kado, to gagn de soz koumsa. Me mo pe dir, nou bizin keep working hard. No matter ki stage de nou lavi, nou keep working hard. Sa pou mwa mo moto, kouma dir. Parski mwa, mo dir, mo ti, pa mo ti, mo ankor very task oriented, me mo'nn bien sanze depi mo'nn join CEF. Zis pou fer enn ti anekdot, mo dir, lontan mo pa konpran kifer dimoun bizin pran sick leave. Mo pou demande kifer to malad. Non, se vre, pou mwa, sete, parski mo fer de sort ki, si mo pe travay, mo pou go the extra mile boukou, parski mo dan, kouma dir, inpe dan disans sinwa, kouma dir, mo krwar, hein, very task oriented, alor ki enn dimoun net absan, absan, mo pa gagn konpran. Kouma dir, pou mwa, to pa kapav malad, to pa malad, me ki fo. Mo pa ti vreman, pourtan, Misie Sampeur, a lepok la, ti very staff welfare, me pou mwa, dan sa parti task oriented la, mo pa kapav gagn konpran dimoun malad, oubien dimoun ki fer bizin absan, dimoun ki pa kapav ariv boner, to konpran? Bann zafer koumsa, pou mwa, li, pa donn depeng. Wi, pa donn depeng, sa mo pa gagn konpran. Me apre, au fil des années, to learn to be flexible. Me anmemtan, bizin achieve the task, me to ena enn sertenn fleksibilite. Mo dir sa, mo'nn sanze enn tigit. Konpare a 20 an de sela, se, si to bizin work, to vini 7h30, to vini, to gete swa to pran bis, to vini, me to ariv 7h30, wi, 7h25. Alor, that was the point. To kone, pa ti ena, mo dir, enn seval ki atase avek dis koumsa la. Wi. Me la, pou get drwat, gos, kan to fer sa, to fer sa. To amenn so rezilta, kouma dir. Wi. Me mo plis akoz linflians mo papa. Mo dir, ti enn dimoun koumsa, li. Kouma dir, si li met dan so latet, li pou fer enn zafer, li pou achieve li, kouma dir, dan sa fason la. Ok. Which was good in a sense, which was not good as well, parski to kapav bles lezot dimoun, non? Parski pa tou dimoun ki kouma mwa, kouma to dir, zwe tenis, to kone, to ena swa sa parti vreman bien brit la, swa sa parti kot to met tou the strength, to ena sa parti stratezi la. To konpran, be, pou mwa, ti ena boukou sa zafer brit la. Gete, to kontan, to pa kontan, me to fer li. Wi, mwa osi, mo fer enn personality test. Wi. Alor, mwa, li enn iper fervant, ena bann love language, personality test. Li dir mwa, wi, tan kantite dokter, lot inn fer sa. Li fer mwa fer test la. Mo gagn, savedir, mo panse se enn dan bann pli rar, se personalite enn commander. Ok. So, bann dimoun kouma Steve Jobs, JFK, bann dimoun kouma. E mwa, mo dir, ma fi, to bizin lir lor bann commander, to gete kot zot inn fane. Yeah. E vremem, pou ki zot achieve seki zot anvi. E bien souvan, defwa, zot bann leader. Zot anvi pous zot lekip pou drive, pou ariv avek le bi. Yes. Me dan sa proses la, mem si zot pe amenn lekip o sikse, zot bles de trwa dimoun. Yes, that is very true. E mo anvi fer bien atansion, mo gagne de kout, mo dir, ma fi, pa serye la, hein, to bizin enpe plis diplomatik. Yes. Dikou, mo pe work enpe. Me pi lane prosenn, mo anvi sort bann zafer enpe pli involve avek bann anplwaye. C'est mieux de speak the truth in love. Voilà. Je fais avec. Yeah. Mais je pense que c'est joli de pouvoir apprendre. Toi, tu as dit comme ça, tu as changé. Alright, comparé à 20 ans, tu as CEF. Raconte-nous comment tu as commencé avec CEF alors. Tou kouma ti, a lepok la, kouma ti a BPML, non, c'était toujours à la, non, BPML, sa, BPML Freeport, kan ti ena sa kasir la. E a se moman, o nivo de legliz, mo ti pe fer Sunday school. Anfin, mo pa ti anvi fer sa. Anfin, pou mwa, bizin dir, nou Bondie ena enn sense of humor. Zame mo ti anvi travay ar zanfan. Pou mwa, sete plis, to kone, bann zenn, mo ti kontan worship, et cetera. Me lerla mo, kan mo paster a lepok la, paster Jean-Michael, so madam, ti pe dir mwa, to abitie vey to bann nies, parski mo bann nies a Moris ansam avek mwa. Me to le esey enn kout fer Sunday school. Mo dir, ayo, mama, vou, sa enn piti la, pa fatig mo latet sa. Mo, pou mwa, sete pa sa mo minister, to konpran? Alor, mo dir, ok, I give it a try. Alor, mo fer enn Sunday school, de Sunday school. Mo fer li parski mo paster, so madam inn demann mwa fer li. Sete pa kouma dir, waw, mo kontan zanfan, mo pe al travay ar zot. E a se moman, li, sa, mo kone trouv mwa bien mal fer. Li dir mwa, to pa le swiv enn training, Pauline? Mo trouv fason mo fer pa bon ditou. Wi. Alor, mo dir li, be, ok, li dir mwa, be, ena enn training done par Child Evangelism Fellowship, CEF. Savedir la, fer twa ki ti an 2001. Enn lepok la, 2001, par la. Li dir mwa, be, to le swiv? Mo dir li, ok, parski dan korp aritatik, to kapav ase fasilman gagn to enn semenn konze, dimoman to ena enn dimoun ranplas twa. Alor, mo swiv lekour. E kan mo swiv lekour, mo amaze, parski nou servi enn tool ki apel Wordless Book, le livre sans parole. Mo amaze a ki, enn premie zafer mo amaze, se ki enn zanfan kapav aksepte Lesegner. Pou mwa, lontan, Sunday school, sete enn zar gardri, sa, pou mwa. Wi, kouma dir, bann paran, pourvi pa fatig paran dan dimans, zot vinn dan Sunday school. Alor, mwa, sete entertainment. Mwa, dimoman mo kapav entertain zanfan la pandan 1 er-d-tan, korek. Pena problem, bann paran pa pou complain. Me kan mo swiv sa kour la, mo realize, non. Enn zanfan, li bizin Kris. Sunday school, se pa enn entertainment, sa, se pa enn kindergarten, sa. Se kiksoz kot to pe ansegn laparol de Die ki kapav sanz lavi enn zanfan, no matter what the age. Alor, mo dir, wow, se amazing. E ler zot ti donn mwa ti tool sa, mo dir, mo pou sey li. Efektivman, kan mo sey li, mo trouv enn zanfan vinn a Kris. Alor, pou mwa, sa ti amaze mwa terib ki enn zanfan kapav vinn a Kris. Alor, kan mo koumans teach Sunday school, mo teach enn lot fason. Me dan mo latet, zame mo ti pou al travay full-time worker, hein, avek CEF, sete, mo kapav bles twa. Lerla, a lepok la, le direkter nasional, sa lepok la, ki ete Ayi Yitonwa, li dir mwa sa, "Be Pauline, eski to ti anvi kapav become one of our donor?" Mo dir li, "Pena problem," dir mwa, "si kapav support, parski nou enn faith ministry, CEF enn faith ministry, kot to lefon," dir mwa, "eski to willing pou support lasekreter pou travelling?" Mo dir li, "Pena problem, ok, pou mwa, sete pa boukou, se ok, within sa scope la, li ok." Lerla, pas, mo krwar, apepre 1, 2 an, zot gagn scholarship pou al Sid Afrik pou fer 3 mwa de training. Alor, li sonn mwa, savedir fet an 2003 la. 2003, li sonn mwa, li dir mwa, "Be, Pauline," mo dir li, "Non." Li dir mwa, "Pou al Johannesburg." Mo dir li, "Mo pa pou ale. Zame mo'nn al laba." Mo dir, "Laba, mo tann ena kidnapping, be tou dimoun, enn ti Sinwa pou al laba koumsa, ankor tousel 3 mwa." Mo dir li, "Non, mo pa pou ale." Mo dir, "Apre tou, pa pou gagn konze 3 mwa." Li dir, "Be, apply touzour." Mo dir, "Pou li aret fatig mwa koumsa, hein, si Ayi tann mwa la, hein, pou li aret fatig mwa koumsa, mo apply." Premie fwa dan mo lavi, mo konze refize, mo kontan. Vreman, mo pe kontan parski mo dir, mo ena enn exkiz, kouma dir, pou dir li, mo pa pou ale. Efektivman, se vremem, mo dir, me selman kan Die inn deside ke se twa. Se extraordiner kouma li fer lesoz. Li resonn mwa. Zot kone kan dimoun sonn twa, to pa anvi pran telefonn la. Me nou telefonn, bord PABX sa, ti afis nimero telefonn, tousala. Ay, mo dir, la ki li pou dir mwa, be, kan mo pran telefonn, dir mwa, be, to kone, Pauline, to pa kapav al 3 mwa, al 3 semenn. Mo dir, ok, 3 semenn, still ok, kapav. Efektivman, mo'nn al demann mo konze, mo gagn konze, le kontab kapav ranplas mwa, mo'nn ale. Me se de la, an Sid Afrik, ki lesoz inn sanze. Kouma dir, kan mo'nn swiv le training pandan 3 semenn, mo dir, something dan, sete dan le liv de Matthieu, sa, kan li dir, "Ce n'est pas la volonté de Dieu ki enn sa bann zanfan la kapav perir." Mo dir, mo santi sa bien for pou dir, Die, vremem, mo anvi rant dan sa minister dezanfan la. Ler me selman, mwa, toultan mo ena sa prinsip la, pou vremem rant dan sa minister, mo dir, Die, to bizin montre mwa trwa kiksoz avan. Mo bizin gagn to verse. Mo bizin kapav, parski, to kone, le kour, li ena vreman o milie di kour. Kour la koumanse zanvie, mwa, mo'nn al o milie. Savedir, si, kouma dir, mo retourne la, mo bizin reale, mo bizin al zanvie ankor, apre mo real an avril. Alor, mo dir, Die, enn bann sign, mo bizin enn sign de Die, mwa, kouma dir, si to permet mwa, kan mo redemann extansion de mo konze, savedir mo bizin ankor 1 mwa, mo patron dir mwa, wi, mo kone to anvi mo rant dan sa minister la. Me, ler mo telefonn mo patron, mo tap avek so sekreter, li dir mwa, to kone, Pauline, mo pa kone si pa le kontab pou kapav ranplas twa. Mo pa sir GM pou donn twa to konze. Mo dir, li pe pa fer nanye. La, kouma li fini dir, mo santi mo leker, mo dir, inpe desann, mo dir, me mo pa krwar mo pou gagn mo konze. Me kan mo'nn retelefonn mo GM, se extraordiner kouma, ler mo pe dir li, mo pe explik li, mo deza laba, mo ti anvi terminn li. Li dir mwa, be, ale, Pauline, ale, mo aprouv to konze. Mo dir, pou mwa, sete enn sign de Die ki, yes, go for it for the ministry. Pa ti ankor a plin tan la, kouma dir, kapav fer li part-time, kouma dir. Mo touzour, mo'nn fini mo kour laba, ler mo'nn fini mo kour, mo retourn Moris, mo kontign travay kom sekreter legal. Lerla mo'nn al donn enn tipe koudme pou fer formasion bann dimoun, et cetera. Lerla ariv an 2004, li dir mwa, be terminn sa bout ki mo pa ankor termine la. Ler mo al terminn sa bout ki mo pa ankor termine la, to santi for, kouma dir, Die pe apel twa pou al a plin tan, kouma dir. Me pou mwa, se inkonsevab. Parski avek CEF, on n'a pas de paye. Laba, mo pe gagn bon lapey. Laba, mo bizin fer leve de fon, isi, mo bizin fer nanye. Alor, mo dir, Die, non, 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 mo pa krwar to pe apel mwa pou al a plin tan, parski mo kapav support, me pa a plin tan. Mo retourne, mo dir, sa bien for, mo dir, lerla, sa direktris la pe kontign selman reflesi pou al a plin tan, et cetera. Mo dir, Die, mo demann twa ankor enn sign. Li dir, mo dir li koumsa, ti ena enn konferans Lamerik. Savedir pou CEF. Mo dir li, mwa, mo retourne an avril, lakonferans se an me, mi-me. Mo dir, ok, si mo pa pou al fer okenn leve de fon, si to donn mwa tou larzan pou le biye avion, e to donn mwa mo pocket money, bizin donn mwa pocket money, me sa va. I will go. Me avek Die, to pa badine. Within sa de semenn la, mo gagn mo biye avion, mo gagn mo pocket money, I go for the conference. E Die donn mwa so verse dan Deteronom, ki dir mwa, li pa pou kit mwa, li pou reste avek mwa, ki I can go. E ler bann tou, vreman, to santi enn lape pou go. So, lerla an 2005, mo deside pou al a plin tan, mo dir mo donn mo demision an desam. E an out, bann la ti pe vinn komisionn mwa kom direktris. E la, mo pe dir, mem avek Robert, mo ti fini dir li, mo dir nou ti marye an 2006. Mo dir li koumsa, "Tene, Robert, se minister ki mo pe pran, nou pa gagn lapey sa, hein. To bizin soutenir mwa bien. Mo travay 7 lor 7, mwa." Li dir mwa, "Pena problem, mo pou support twa." Alor, an 2005, lerla, kan mo pran set desizion, fini pran pou bann la komisionn mwa an out, savedir le Regional Director, Freek Van Strandburg, ti pou vinn Moris, mo gagn off within the company. Mo ti travay avek, alepok la, se te Badin ki ti chairman, sa lepok la, ti ena Edouard Limfat, tousala. E zot propoz mwa pou et the Chartered Secretary of the whole business park. A BPML la. Wow. Pou mwa, se te, kouma dir, ayo, mo fek dir mo pe al a plin tan. But Lord, ki to pe fer? Out mo pe commission, mo gagn sa propozision la an zilie. Wi, wi, wi. Mo telefonn le reveran deswit, mo dir, mo kapav vinn a plin tan? Mo travay li part-time, mo fer volonter. Donk, li ti telman alesan, parski, one, to dir mwa, isi, to pe gagn tou seki to bizin e seki to'nn aprann, se sa mem to pe al fer la, Chartered Secretary, to konpran? Wi, wi. To pe okip tou set parti. Imazinn twa, alepok la, BPML Freeport Services, mo bouze mwa dan so mezon mer, Business Park, se antie kouma Landscape, me tou sa ti laba. Nou ti, alepok la, ti NPF Building. Alor, pou mwa, pena photo finish la, se te laba. Pa isi la, mo verse, mo bliye tou la. Verse, kouma Dieu inn pourvwar, la, mo bliye tou vremem. Mo telefonn li, li dir, "Non, mo pou vinn Moris kanmem, mo pou koz ar twa avan to pran sa desizion, parski desam mo bizin donn mo resignation, mo bizin donn 3 mwa preavi." Mo dir, "Mo pa pou donn mo demision, pa pou kapav." Parski laba, isi, se totalman diferan, se to live by faith, tandi laba, se tou zafer, kouma sa verse bien dir, sa side la, li telman alesan, mo ti ena zis pou sign mo papie, le kontra de work contract, mo ti pou korek. Vini koz ar mwa, mo dir, "Dieu, to kone, mo vremem anvi al lot kote. Montre mwa enn zafer ki to dir mwa, yes, go for it." E la, si mo rapel, ti ena, kot nou legliz laba, se, ti ena bann paster sinwa osi. Li zis dir mwa enn zafer, li dir mwa koumsa, "To kone, Pauline, desizion de to lavi, li kapav inpakte boukou zafer. Make the best decision ever." Parski mo kapav miss the blessing ki Dieu anvi donn mwa. Ay, mo dir, "Dieu, non, mo pa anvi tann sa. Mo anvi tann dimoun dir mwa, let go laba, pran isi." To konpran? E lerla, mo al dan enn lot, mo zwenn avek enn lot. Enn maryaz, mo pe dir twa, enn desizion extraordinaire, kouma Dieu met dimoun dan to semin, kouma dir, pou fer twa konpran, pa laba sa, se sannla ki mo pe dir twa pran. Dan maryaz, pe koze koumsa, li dir mwa, "To kone, rappelle-toi, mais la promotion ne vient pas de l'homme, mais de Dieu." E kan li dir mwa sa la, mo dir la, mo bizin al get tou mo bann verse, se enn step of faith, kouma dir, to bizin kapav pran li, parski kan to compare vremem laba kot mo ti pou ete, finansie, to karyer, to ariv dan enn nivo, enn zoli nivo, kouma dir, to konpran? E isi, se sa parti kot to bizin dir, "Ok, I trust God with nothing," kouma dir, pa de saler, to bizin al fon. E ankor plis, mo ti pe dir a mo paran. Ler an out, mo pran mo desizion, mo al a plin tan. Bann la commission me as acting national director, ler desam mo ti bizin donn mo resignation. Me mo ti bizin inform sa mo paran. Me mo papa pa konpran. Li pa kapav konpran. Li dir, "To pe al demann kaz dimoun?" Me pou li, li pa kapav konpran. Mo investi, parski li pey mo letid, et cetera. Mo investi tou sa dan to lavi. Mo donn twa tou seki to bizin. Mo mem ki pe gagn sa travay. Ki to dir mwa, aster la to pe al demann dimoun? Li dir mwa kareman, mo ankor rapel, se mwa dan pozision ki nou ti ete. E sa lepok la, mo nies ti pe marye. Alor, mo gran ser lamem, mo segon ser lamem, mo frer. Mo enn reynion familial la, ti pe al fer lanons la. Mo bien asize dan kwin isi la. Pe koze, "Non, to pa kapav donn to demision." Mo dir, "Non, me se enn lapel." Pourtan, mo papa enn kretien, me li pa kapav konsevwar ki tan dinvestisman, parski so moto, se travay pou to kapav gagn kiksoz, aster to dir to pe al demann kaz dimoun. Mo dir, pou li pa kapav konsevwar. Mo dir li, "Be se sa le moto de CEF, li koumsa. Be nou pa gagn saler." Li dir, "Be to enn mandian." Kouma dir, mo dir, "Ayo, mama." Me, kouma dir, lefe ki to'nn konpran to calling, li diferan. Mo'nn kapav stand, e ler mo mama li poz enn kestion, mo mari ti pe asize, dir mwa, "To pou kapav nouri mo tifi?" Mo dir, pozision ki Robert ti ete, pa kapav dir non. Mo dir, wi, mo pou nouri li. Non, se de la, an desam, mo donn mo demision, desam 2005, la mo join CEF. It was a battle kan to join li, parski pou to sorti dan comfort zone, kouma mo dir twa, kot nou ti ete, o nivo de BPML, sa lepok la, mem MFA, se ti enn plas kot nou ti bien avanse kote teknolozi. Alor, tou bann zafer, lekran plat, to kone, nou ti design tou sa, nou, si 19 an de sela, mo fer 10 an, donk 29 an de sela, se ti deza kiksoz de bien avanse o nivo enn kor paraetatik. Alor, kan, mo rapel kan mo sort laba, mo vinn dan biro CEF, mo gagn kout sonn, mo plere. Premie zour dan CEF, mo plere. Sa se, kouma dir, pou mwa, mo dir, Dieu, de fwa ki tou sa, mo ankor rapel, nou gro computer la, to kone la, enn gro computer, mo trouv sa laba, enn sel latab, mo dir, me kouma pou fer isi, kouma dir. Donk, me to realize dan to lavi, to bizin fer seki Die dir twa fer. Pou mwa, mo dir, cette décision a été vraiment un turning point de mo lavi personel, parski mo look back, tou sa letan la, mo dir, sa inn boukou sanz momem. Mo dir, dan le minister de la CEF, to ena sa parti enpati ki vini, to konpran, ki to realize, ena boukou dimoun bizin Kris, yes, me osi bizin twa. Kouma dir, sosial, akademik, et cetera. Alor, mo dir, Dieu merci, linn swazir mwa kom kelkenn ki kapav fer le minister pou li. Pou mwa, mintnan, li enn privilez, enn oner pou ki dan le minister de CEF. Vwala, se koumsa ki mo join CEF depi 2006, zanvie 2006, till now. Enn tourne 180. Wi, sa. Yeah, sa pou kouma dir, mo dir, to bizin sir de to calling. Mo dir toultan bann dimoun, di moman to sir de to calling, lerla mo moto li sanze, mo baz mwa boukou lor Kolosien 3:23. Mo dir, tou seki mo fer, mo fer li pou Bondie avan tou, pa pou lom. Parski, mo dir, kan nou gete, parski li enn NGO kanmem, CEF, li enn NGO, e to ena boukou zafer ki to bizin fer dedan. Me si to realize, to pe fer tousala pou Bondie. So, it's not a work pou mwa. Alor, mo lavi la, se cool. Mo dir, bon, mem si mo ena pou fer apre lezer, mo pa trouv li enn problem, parski se pa enn job. Pou mwa, se enn calling, enn minister. So, me to bizin kapav balans sa parti minister ek lavi de fami, parski mwa, mo ena de zanfan, e bann-la depi tipti, Hannah bizin dir inpe plis. Hannah, depi mo vant mem, li koumans fer minister partou, partou, mem kan li ne, ti ena, Die so fason pourvwar bann dimoun pou etann le minister extraordiner. Mo teni a dir mersi a Ruby Johnson, se le nounou de mo de tifi. Me li, li dir mwa, to kone, mo rapel kan mo ti gagn mo premie, nou ti gagn enn lot dimoun ki apel Christiane ki ti get li. Ti extraordiner, mo dir, mo fini tar, me zot vey li. Mem le deziem nounou ti dir mwa, to kone, twa to lor terin, mwa mo pa kapav lor terin, me mo pou vey to tifi pou twa. So, to gagn bann zafer koumsa dan to lavi ki to realize. Bann bon dimoun. Wi, bann bon dimoun. To konpran? Mem mo dir Robert dan mo lavi, li bizin kapav viv ar mwa. Robert, mo fer li pe mizer, mo krwar. Parski tou sa bann koze, li pran koz mwa. To konpran? Alor, mo dir Die mersi ki mo ena enn lafami ki vreman supportive. E to bizin trouv set balans, me selman kanmem dan to lavi, pou twa antan ki enn individi, pou to kapav grandi tomem, to epanwi. E mwa, mo kontan parski Die inn permet mwa, apre mo chartered secretary, dan mo leker, toultan mo ti anvi fer enn degre an minister. Sa se pou mwa, mo ti anvi al lor campus, to kone, fer bann, me zame mo gagn lokazion fer li. Me Die inn permet, kouma dir, mo lesi zwenn avek, mo panse boukou dimoun kapav konn MBTI. Mo ti zwenn alepok le prinsipal, Paster Laurie, e ler li propoz mwa enn institision an Inde, ase, anfin, vedir renome a Bangalore, e mo kapav fer mo masters laba, parski avek letan dexperyans. Alor, to demann Die enn, li donn twa de. Mo fer mo masters in leadership. Apre, li bann enn upgrade, li fer enn Masters of Divinity, in Divinity. So, I'm so happy, kouma dir, kouma Die fer lesoz, e kan mo al pran mo, kan mo graduate pou mo Master of Divinity, ler bann-la ti pe koz enn doktora, o nivo, zot ti an kolaborasion avek enn liniversite ki apel Ashbury. Ler mo dir bann-la, mo sape, eski se posib mo kapav join in? Parski mo pa ti kontan teolozi, mwa, hein. Me lefe ki li pe fer Doctor of Ministry, mo mari kontan sa. Mo dir, kote minister, li pa bann zafer, mo bizin al defann apologetics, sa pa tro mo for sa, me mo oblize fer li, li form parti, me pa rant ladan kom teolozi, kouma dir. E ler bann dir, non, se zis pou bann dimoun dan Lenn. Me zot propoz mwa zafer, be sey apply tomem. Efektivman, mo'nn apply momem pou le doktora e mo dir, praise God, mintnan mo'nn koumans mo doktora, to konpran, o nivo di minister. So, mo dir, Die ena so fason pou fer lesoz dan to lavi. To kone, just trust him. E li konn dezir le pli profon ki to ena. E kapav pa mintnan, li sa, kapav, to kone, defwa li sanz dezir la, according to his will, me in the end, to pou trouve seki to ena o pli profon de tomem, Die bring into accomplishment. Alor, to trouve, dan mo leker, mo ti anvi aprann. Me zame dan mo latet, mo ti panse kapav li amenn mwa ziska enn doktora. To konpran, my failure de siziem pa vedir nanye, hein, to konpran? Li ed twa a propilse twa pli lwin. Mwa, mo panse, nou failure dan lavi, li ed nou boukou. Parski to pa pou refer mem mistake a se moman. Wi. Yeah. Mo panse to aprann boukou plis e to met boukou plis an mosion, yeah, kan to fayit, to tous zero enn fwa, ki kan tigit tigit to monte, to arive. Yeah, that's very true. Ena enn fim mo ti pe gete, boug la dir koumsa, bann zanfan ki, ayo, se dan enn anime sa, inpe konplike koumsa, bann zanfan ki konn lape toultan, ena enn tip konsepsion de freedom, e bann zanfan ki konn lager, ena enn lot fason konn freedom. Exactly. E mo panse li parey dan lavi, enn dimoun ki toultan gagn tou, et alez e happy, se enn zafer, be enn dimoun ki fayit, ki pas atraver bann zafer, se de definision bien diferan. Exactly. Alor, mo panse, nou lavi, ena boukou dimoun ki fer input. Mo toultan dir osi ki dan nou lavi, nou bizin, seki bon, to pran. Seki pa bon, fer enn manier ki li pas sa, li al lot kote. Parski boukou dimoun dan lavi, ena kontan to sikse, ena pa pou kontan. To konpran? Ena pou fer swadizan zot kontan, hein, me ki zot pa kontan. Alor, mo dir, mo toultan take criticism as, o debi, mo ti pran criticism ase badly, me o fil dez ane, to koumans pran li normal. Parski to pa kapav pler tou dimoun, n'est-ce pas? So, mo dir, life is made up of so many things, challenges. To fer bon, to fer pa bon osi, dimoun pou kritike. Alor, kontign to lavi, kouma Die oule to kontign to lavi. Donk. Se zoli sa. Mo bien kontan avek enn koze ki to dir mwa sa. Se vre, mo ti pe reflesi sa lot zour la, so, j'écris des trucs pour Net Talks. E dimoun koze toultan. Yeah. Ok, dimoun toultan koze. Mo dir koumsa, dan mwa ek mwa pa, nou dir, Net Talks, se de dimoun ki pe gagn konversasion sinser e enn veye zafer ki pe ekoute. Se sa Net Talks. Bann oditer pe step into our privacy. Yes. Tu vois? Me mo ti pe reflesi, parski mo pe fer plizier epizod. Sa se nou witiem epizod. Mo pe reflesi, mo dir koumsa, mo dir, ok, toultan mo koze, sa, mo dir, twa o koumansman, kouma mo koze, twa mo koze ek ninport ki dimoun. Mo dir, me mo pa gagn sa bann tip de konversasion la avek bann dimoun. Tu vois? Yeah. Sa, mo'nn gagn wit epizod, mo'nn gagn wit konversasion ki zame mo'nn gagne avan. Mo trouv sa, mo dir, se avantier ki mo'nn reflesi sa, mo dir, ok. Mo dir mem, ok, mo pou zis koz ek Pauline. Apre mo dir, be zame, bann konversasion mo gagn dan Net Talks, mo pa gagn sa, mo gagn bann konversasion. Se pa enn konversasion, se bann monolog kot mwa, se bann lecture, parski sak zour mo koz pa avek lezen. Mo gagn sa inpe plis ek mwa pa, mo talk back konmsi lor 100%, si dir mwa, mo pe koze 20%, mo ena enn lot onk, li, most of the time, li pe zis koz ek mwa, mo koze petet 5 a 10%, tu vois, avek enn kamarad, se 50-50. Yeah. Me Net Talk, se enn 60-40, you know? Yeah. I get to speak to the person. Mo aprann boukou. Mo kapav pa poz twa enn kestion apropo mo lavi personel, yeah, me indirekteman, mo pe fer twa reponn mo bann kestion par fason ki mo pe lead the conversation. Yeah. Mo bien kontan. Zame mo dir enn guest, mo kontan, mo pe koz ek zot. Mo toultan mo dir zot apre, la, mo pe dir li pandan. E to'nn dir koumsa, to'nn rant CEF, to'nn plore e tou. Me twa, antan ki enn dimoun, to sanze, to pran desizion. Se pa kouma to leve gramatin, to vinn enn nouvo Pauline. Deep inside, kan to pe refer enn evaliasion de tomem, Ki bann zafer to'nn dir, "Wow, vremem, sa pa ti bon dan mwa"? To kone, kan mo ti pe travay sekuler, mo pe dir, savedir, avan mo rant CEF, mo ti enn dimoun ki bien depansie, mwa. Parski alakaz, mo pa ti pe donn nanye, savedir mo saler res mo saler. Alor, mo mama toultan ti complain about it. Parski pou mwa, mo enn dimoun kouma mo trouve, mo aste. Mo kapav met, mo ti enn dimoun ki bien kontan soulie, mwa. Wi. Alor, anything, kan mo trouve, mo kontan, kan mo pa pou met, dimoman mo kontan, mo pran, mo aste. Alor, pou mwa, sete kiksoz ki, mo dir, Die ti anvi travay odedan de mwa. Pou mwa, kouma dir, larzan, sete kiksoz ase fasil pou gagne, parski mo ti travay, pena commitment dan lakaz, to kone, mo mama, mo papa debrouye, nou ti al restoran, sa lepok la, mo papa ti pe travay oto-ekol, tousa. Alor, pou mwa, mo pa ti kontribie a lamezon. Alor, larzan, pou mwa, sete fasil, mo pe gagn li, mo depanse kouma mo anvi. Me kan mo'nn rant CEF, I learned to be a good steward. A good steward de seki mo ena. Mem larzan, mem tou kiksoz ki mo gagne, mo realize se everything is God's given. Se pa kiksoz ki mo kapav pe travay pou gagn li, me mo be a good steward of seki mo ena. Mem la, fer apepre 20 an, kouma dir, odebi ti enn tipe difisil, kouma dir, bann impulsive buying la, ti enn pe, kouma dir, odebi ti ankor enn pe parey, ler mo realize, me ena enn change of trend, parski ki fer, mo nepli gagn lapey, mo fer leve de fon. Alor, sete pa parey limaz. Me, kouma dir, sa inn ed mwa boukou, kouma dir, pou dan mem pandan sa letan 20 an dan le minister de la CEF, mo'nn aprann a vreman be a good steward. A good steward of seki mo ena dan mo lame. Parski mo realize nanye pa pou mwa. E lontan, kan mo ti pe depanse koumsa, se vremem gaspiyaz, mo pe dir, mo pou le dir, anba sa lili la, tir tou sa bann soulie la, pa pe servi. Alor, mwa, mo pou le ramase, e mo ti bien kontan lor. Alor, tou mo larzan, swa defwa la, si dan bann, mo bien kontan met zano. Alor, kan mo ser pou vinn Moris, mo ti bien kontan bann 24, me Moris pa fer 24. Alor, mo ti kontan 24 kara, to konpran, mo trouv li briye bien. So, ki li brasle, me mo plis porte lor zano. Alor, mo dir, ha, toultan, kouma dir, kan mo ser vinn, mo pou aste, oubien si Moris, mo trouv enn zoli, mo pou pran, san reflesir o pri, kouma dir, pou mwa, se ok, mo aste. Me mo dir sa vremem deep down, kouma dir, odebi, li ti enn tipe difisil pou mwa, me au fil des années, to santi vremem Die travay dan to karakter. Me to realize ki whatever you have, se pa twa sa. Li owned by God. Mem mo zanfan, mo pe dir, hein. Mo dir toultan mo bolom kan Hannah pa tro bien, tousa, bien Rachel, mo dir li, to kone, Die kontan zot plis ki nou. Mo zis enn steward de seki Die inn donn mwa. Alor, he must take care. Mo dir, mem finansier osi, mo dir, to kone, mwa, mo'nn fer seki Die inn dir. Alor, larzan ki mo ena, I will be a good steward, parski nou lefor o nivo mem minister, CEF, tousa. Alor, mo dir, by being a good steward, Die pran plezir. Alor, mo fer seki mo kapav. Alor, se kouma, si to pou dir mwa deep down, kouma sa inn sanze, sa the main thing, kouma dir, dan mo lavi. Be a good steward de seki to ena. Pa let, kouma dir, brik-a-brak, li depans partou, partou. That's it. E apre sa de la, kouma to'nn koumans monte a CEF etou? Ler ti ki, kan mo rapel, kan nou ti fek koumanse, nou ti a Rose-Hill o nivo de CEF, e laba, vremem ti konplike. Be mwa, kouma mo dir twa, mo enn dimoun bien ter a ter, mwa, hein. Alor, mo fini dir sekreter la. Se lepok la, hi, Viviane, si li trouv nou dan sa talk la. Mo dir, Viviane, to kone, mwa, mo'nn aprann dan CEF, to bizin lev fon. Alor, tou le mwa, mo pa pou le donn twa kas kouma to lev to fon. Mo dir, be parey kouma twa, pena stratezi, pena taktik, nanye. Mo'nn aprann sa koumsa dan CEF, si mo pe leve, to leve parey. Vremem, mo fini donn li so deadline tou, mo, kouma dir la, pou ti pa kone ki 3 mwa, donn li enpe letan, kouma dir, pou li kapav kontign avek CEF enn serten letan. Ti a zis nou de dan biro, kouma dir. E efektivman, lerla nou demann so demision. Se difisil pou fer leve de fon, an verite. Pou mwa mem personelman, odebi, mo pa tro kone, mo pa apros dimoun pou fer leve de fon, parski sirtou kan to lev fon pou to mem as a person, parski o nivo CEF, se sa le policy. Demann a Die e partaz to bann bezwin. Alor, pou mwa, mo dir Die, to kone, si twa to'nn apel mwa, to bizin pa forsake me in this ministry. Alor, to donn mwa to parol, alor, toultan mwa, mo ena enn zournal, tou le soz ki Die inn fer, lerla mo zis review back, ki fer mo dir, si Die inn apel mwa, e kan mo review back tou le soz ki li inn fer, li pa kapav larg mwa, se la. Alor, kan mo'nn rant dan leminister, mo rapel ti ena enn computer, sa gro computer, kouma dir, pou kapav fer dite la. Right? Nou la, nou asize, se peti a peti, mo rapel sa lepok la mem, pa ti ena klib, pa ti ankor ena bann klib dezanfan. E pe mo kontan, kouma mo dir, mo papa toultan dir, "Work hard at it, to pou kapav gagn li, don't be lazy." So, li'nn pran mwa apepre 1 an pou kapav konn inpe bann legliz, bann dimoun kapav konn inpe leminister de CEF, parski nou pa ti tro vizib o nivo bann legliz. Alor, pou mwa, sete sa, o debi, ki nou permet, kouma dir, legliz konn inpe ki CEF fer. E de la, ki, kouma dir, gagn bann debouse apre 2 an, 3 an, de personn kone. Me CEF, o debi, pa ti tro dan sosial. Alor, kan mo'nn vini, mo'nn realize, be, bann klib ki nou fer, nou'nn koumans bann premie klib dan Site Tol. Te, a lepok kot ti ena enn ti tifi de 2 an, ti et viole la, petet ankor peti, petet to pa kapav rapel sa, a Site Tol, sete vreman pou mwa enn zafer ki ti bien, kouma dir, fer enn zafer dan mo leker, mo dir, "Die, se pa posib sa. Kouma dimoun kapav grandi dan enn lanvironnman koumsa? Enn zanfan 2 an ki pa konpran nanye." E de la, mo dir, "Non, sa parti sosial la, bon, pa pou perdi lavizion de CEF, ena sa parti devanzelizasion la, me par deryer, nou bizin met sa parti sosial la." Alor, parski mo strongly believe dan, kan li dir koumsa, "Faith without deed is death." Mo bien krwar ladan, kouma dir, mo bizin demontre sa. Efektivman, nou koumans fer bann, mo rapel lontan, nou ti pe pran enn ti vann 15 plas, nou amenn bann zanfan lamer, nou koumans fer inpe bann zafer akademik atraver verse, et cetera. Me de la, mo'nn santi, oh, it's good ki to kapav fer, to konbinn le de, kote levanzil e kote sosial. E de la, nou koumans travay lor la. Nou anrezistre CEF kom enn charitable association. So, now, CEF, li anrezistre kom avek MRA e osi rekoni o nivo charitable association. Nou kapav mem resevwar bann CSR, nou akredite osi o nivo di NSIF, le National Social Inclusion Foundation. Alor, nou fer sa parti kote sosial osi, pa sinpleman kote evanzelistik. De la, apre 19 an, mo panse inn gagn enn bon progre o nivo de la CEF, avek lagras de Die. Yeah. Growth part 2. Redir mwa? Is that growth part 2? Yeah, mo panse, to kone, lerla se poukwa mo dir sa zafer brood la, mo sey balanse, met enn ti stratezi. Non, non, se vre, hein, to bizin ena parti kot, mwa, mo panse, to bizin ena le de, me to sey trouv enn balans. Parski se vre, kan to fer meeting ar paster, me kan to al avek enn businessman, to pou lev enn fon, to pou explik to proposal. Kanmem, mo toultan fer enn ti travay avek sa konpagni la pou gete, alor, yeah, be, ki so vizion li? Ena konpagni mo pa pou ale, petet pou demann CSR, parski petet so vizion se plis kote bann zanimo. Alor, mo kone pou mwa, mo pa pou gagn li. Oubien mo pou get enn ti kout, ena petet plis kote lanvironnman, to kapav seye. Donk mwa, alor, mo dir sa, sa growth la, biensir, avan tou, mo dir Die mersi. E osi avek enn lekip ki to kapav fer, nou koumanse avek, savedir kan mo'nn ariv CEF, e avek lasekreter ki'nn resign apre, me ki'nn fer enn tre bon travay o nivo de la CEF. Mo ti trouv mwa tousel, mwa enn ti pwason pe naze dan delo, li tousel. Apre, Die met bann dimoun ki'nn willing pou join in as full-time worker. Me mintnan, nou retrouv nou a set full-time staff. Non, sis full-time staff avek one part-time staff. E nou kapav pran dan lekol, fer bann klib. So, yes, I think God, to kone, kan Die dan enn proze, li bring growth, e biensir, to ena to par a fer. Mwa, mo strongly believe ki to bizin fer to par, e Die pou fer leres, li. Mo reflesi sa. Yeah, so, mo dir, leminister, li pa fasil, ena so ups and down. Donk, mwa, me bann, kan mo dan bann vale lo, terib, parski boukou defwa, mo mem, mo dir mo blom, to kapav nouri mwa si mo kit minister CEF la, to pou korek. Defwa, to ariv enn moman de to lavi, kan to gagn bann challenges, kan to realize ena dimoun pa, petet defwa to staff mem pa konpran twa, le volonter pa konpran, lezegliz ne konpran pa. Defwa arive to mari osi pa konpran twa, hein. Souvan mo mari dir mwa, "To pa pran day off, twa?" Tout o debi, hein, mo pa ti pran okenn day off. Pou mwa, sete, "It's okay, I don't take day off." Pou mwa, mo gagn mo dimans, defwa legliz osi pa tro konpran twa dan le sans ki, a lepok, kan mo ti fek zwenn le minister, tou le dimans mo sorti, parski mo bizin fer CEF kone dan lezot legliz. Me ki to pa realize enn erer, to bizin dan to legliz osi, parski mo ena enn local church. Me to, par exanp, mem o nivo lafami, defwa mo telman deor, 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 defwa to negliz sa parti familial la, ki tre inportan. Alor, mo dir, nou bizin trouv enn balans dan nou lavi. Kot, yes, to ena Die, to ena to lafami, to ena leminister, ki to bizin trouv enn balans dan leminister avek to lafami. Sinon, tou kapav ekroule, kouma dir. Si to lafami pa ariv a konpran le calling ki to ena, tou kapav et ekroule, kouma dir. So, yeah. Ena boukou de soz ki pe arive an mem tan. Mo papa rakont sa lor so epizod, lor premie epizod nou fer, kouma ariv enn moman, li bizin pran ladesizion ant mo mama, Sarah Prosper, e so travay a lepok. E pou bann dimoun ki dan sa bann sitiasion la, petet pa dan leminister, bann dimoun ki inn ariv lor enn ultimatum dan zot lavi, right? Kot petet zot pe bizin al etidie, kit pei. Se enn full time, sa, zot pe abandonn tou enn lavi, to abandonn to karyer dan enn fason. Ki to ena pou dir zot, bann dimoun ki lor sa ultimatum la, bann dimoun ki ena the corporate job e ki dan sa sitiasion corporate job e CEF la, par exanp? Ki to ena pou dir zot? Mwa, mo pou dir zot koumsa, pou mwa, pou pran sa desizion pou kit mo karyer, pou al ver CEF, sa se mwa, hein. Mo ena trwa kriter ki mo bien bizin ena, mwa. Mo dir, toultan mo anvi lakonfirmasion de Die. Mo oblize ena li. Savedir par le sirkonstans. Kan mo dir twa, si mo pe bizin parti, mo zwenn sa bann dimoun la, mo bizin ena so verse e mo bizin santi enn lape andedan de momem. Alor, even pou mwa fer mo doktora, kouma to dir, parski li demann mwa enn zafer sa anmemtan, parski le doktora, li, mo zwenn enn mwa, enn fwa, avek bann dimoun la, parski nou ena bann diferan assignment, me kanmem, mo ena pou prepar mo tez, ki pran mwa boukou letan. E, parski mwa, mo fer kote zanfan mem. Me mwa, mo ti pou dir bann dimoun la, si to gagn sa trwa konfirmasion la, no matter what it is, al de lavan. Me to bizin gagn lakonfirmasion, me selman. Mo kontan gagn set konfirmasion de Die avan mo pran enn desizion. Whatever events, mem kan to trouve o nivo de CEF, bann events ki nou pran, se bann desizion ki to pran. Se parski sak desizion, li ena enn inpak lor bann kiksoz ki to fer. Par exanp, imazinn twa si mo premie desizion, kouma dir, mo ti al pran Lostrali, mo ti fini pran desizion mo ale. Zame Pauline ti pou dan CEF. To konpran? Ena bann konsekans de nou bann desizion. Par exanp, mo ti kapav dir, be, mo, toultan mo dir mwa, sa, mo mari toultan dir mwa, toultan mo dir li, "Ey, mo pa kone kouma mo ti pou ete la, si mo pa ti vinn CEF." Kouma dir, kan bann problem arive dan CEF, toultan mo dir li, "Ey, mwa, kan mo ti kone, mo ti res dan mo travay avan mwa. Ki desizion mo pran?" To konpran, to konpran dir, me toultan li pou dir mwa, "Aret get dan Lezip." To pe le gete dan Lezip. To konpran? Me, kouma dir, e pou mwa, mo dir toultan enn dimoun gard so zournal. Parski dan ninport ki desizion ki to pran, si to ekrir li, to pou trouve kouma Die inn faithful. E kan to realize kouma sa Die la, li faithful, e si li pe apel twa, to bien sir. Si to kone li pe apel twa dan enn nouvo landrwa, sa fer mwa rapel Abraham, hein, pou kit tou pou ale koumsa, se pa enn desizion pou pran sa. To kit tou to bann zafer isi, pou al dan bann landrwa kot Die, to pa mem konpran ki ena devan, ki pena. Me mo realize sak dimoun so desizion, si to ariv enn turning point dan to lavi, ki letid to pou al fer, mo dir, ah, mem mo bann zanfan, ki letid to pou al fer, ki kiksoz, ki karyer to pou pran, ask for God's approval avan. Parski li, no matter how hard it may be, dimoman to gagn sa approval la, to kapav larg deor to Bondie. Parski sak fwa ki mo fer fas a enn challenges dan CEF, mo dir Die, mwa, mo dir li, to kone twa ki'nn apel mwa la, non? Desizion la, mo'nn baze lor twa. Mo pa'nn pran desizion la koumsa mem. Alor, twa, to bizin trouv problem, trouv solision a problem, pa mo problem sa. Alor, pou mwa, mo ena enn pwin mo kapav amenn ver mo Bondie. Alor, mwa, mo pou ankouraz tou dimoun ki ariv enn pwin dan zot lavi ki bizin pran enn desizion, either pou dir sa, ki karyer mo fer? Eski mo bizin fer sa kontra la? As long as you know that God is with you, fonse ale. Parski li pa kapav larg twa. Alor, pou mwa, dan ninport ki desizion ki to pran, gagn lakonfirmasion de Die. Lakonfirmasion. Yeah. Lakonfirmasion bizin la. Parski mo dir osi, mo dir mo bann staff souvan defwa osi, kan to rant dan leminister, to bizin gagn lakonfirmasion. To bizin gagn lakonfirmasion de Die. To sorti osi, to bizin gagn konfirmasion. Parski mo trouv sa, parski si li'nn apel twa, li ki bizin dir twa sorti. To konpran? Wi, mo dakor. Me mem to pa pe mem nou dir need to be. To trouve sa, si to pa pe rant ladan, Die inn konfirme, ena bann zafer ki expand. Ena, biensir, to pou gagn bann challenges, parski ninport kisannla, si to pran desizion pou al aprann deor, to kit tou par deryer, me lavi n'est pas en rose laba osi, hein. Ah, ben oui. To pou ena to bann challenges. But as long as you know where God is leading you, me things gets better parski to ena to ena enn dimoun a ki to kapav tourne, ki a 100% avek twa. Parski, get to mem, Mathieu, si to pe al aprann deor, to papa pa toultan twa. Forse li vinn vizit twa enn fwa letan. Me se tou. Me Dieu ena avek twa 24/7. Se enn dimoun, si li dir mwa, "Ok, go for this field." Aster li larg mwa, me la, se pa bon. Se pa, enn bann dimoun pase. Yeah, exactement. So, every decision, mo panse, parski kone, every decision ena enn konsekans to bizin bear. To konpran? Alor, si to make the wrong decision, to bizin bear the consequence. Mwa, mo pou dir, mo ti date enn non-Christian. Savedir, se kan mo pa'nn al aprann, ler mo'nn date, tou o debi, ti ok, me O final, to bien fer, parski final, kouma dir, sinon. Non. Kan mo'nn date sa non-Christian la, anfin, se pa Robert, hein. Mo'nn date sa non-Christian la, be mo'nn bear the consequence de 6 an de mo lavi. Me kan nou'nn kase, sete enn moman de mo lavi bien sonb. Wi. Me Dieu pa'nn larg mwa. To konpran? Alor, mo dir, anything in your life, kan to'nn fer enn desizion, to bizin aksepte pou bear the consequence. Atann, to konpran? Vwala. To konpran? E either you, to pou fer pran bon desizion la. E to kone si sa bon desizion la, li bon, selman Dieu kone. To konpran? Alor, mwa, mo dir, depann lor li parski li konn tou. Wi. So, yeah. Me si mo dakor. Alor, mo'nn fer enn epizod avek Kenny. So, otan ki posib, mo pa tro koz, me si mo kretien, so mo pa tro koz sa bann zafer la. Mo'nn dir Kenny, koumsa, mwa, mo kontan asize ou alonze dan nwar, reflesi. Me tou bon kretien kone ki kan to dan nwar, to pe reflesi, to pe koze bon, to pe, tou dimoun kone. Mo pa anvi dir sa, se bon. So, mwa osi, mo dakor. Mo pa neseserman, defwa mo rod konfirmasion. Papa toultan inn dir mwa, si Bondie dir twa enn zafer, e to kone se so lavwa, samem sel konfirmasion to bizin. Yeah. Be si mo ti pe, avan mo ti pe, "Bondie, donn mwa konfirmasion." Be mo ti kapav kontign fer li, sakenn so lafwa, non? God works different way. Ena dimoun, Bondie anvi detrir so garson pou li, mo dir Abraham, ena dimoun donn so ladim a sa. Tu vois? So, mo asize, mo reflesi, defwa mo plore. E se vre, to bizin, dan sa bann moman la, be to pe fer enn turning point la. Yeah. Mwa, mo kone toultan mo anvi al etidie. Mo dir, "Mo pou al Lamerik, mo pou al Lamerik, mo pou al Lamerik." E mo dir, "Mo pou al Lond." Be, apre, nou pe koumans travay. Mwa, turning point. Si mo bizin dir mo gagn turning point, se ki mo pa'nn al etidie. So, je fais l'université en ligne. Mo rapel, nou ti pe travay, le plan sete, mo lekol fini, mo pa'nn gagn iper bon rezilta non pli, mo fane lor la. Mo lekol fini, mo al etidie, mo retourne, mo reprann enn pli detid, vwala, 25 an, mo MCE. Right? Toultan sete sa the talk. Ma fille ale revini, pran konpagni. E with some time, nou ti pe koze, papa koumans, nou remarke kan nou koz biznes, papa malad. Kan li gagn, koumsi pa kone ki li gagne. Bann lepok Julie, mo dir, li pe gagn tansion for, malad de fwa par semenn, li bizin, boug la pa okip li ditou. Ena enn problem, ena enn problem. Yeah. Kan koz travay, li pa pe bien. Nou dir, ok, be, nou remarke ki se sa. Alright. Apre mo rapel, mo pe koz ek mo, nou desid nou pou avoy li, nou pou avoy li lwin laba, dan dezer, pou gagn kalme lespri. Li gagn inpe repo. Inpe repo, li parti pou 40 zour, si je ne me trompe pas. Yeah. E mo pe koz ek mama, mo dir, tchou, mo dir, mama, mo dir, be, mo pa pou kav. Mo pa koz ek mama. Mo dir, mama, mo pa pou kav, be, mo al aprann 5 an. Yeah. Tu vois, parski mo pa ti pe aprann liniversite, yeah, nanye, parski to kone, to pa aprann liniversite san ki to kone, to pena plan, mo pa pe fer nanye. Mo dir, mama, be si sa va et koumsa, li pa pe bien, be, mo manz ar li. Parski deza dan lakonpagni, mo deza konn tou dimoun, mo deza konpran biznes. To konn le rouaz, kouma dir. Vwala, mo kav zene to li pou enn semenn, si mo pa la. Plis ki enn semenn, non, me mo kav. To kav manz ar li pou sa. Mo kav pran sa first shock. Ouais. Mo dir, be, mo fer sa, alor, mo gete a ki pwin mo kav reprann to li osi vit ki posib. E la, deswit, enn zour dan biro, nou pe asize laba, pre de lafenet, mo kouzin, Brian Pascal, nou head of technical strategy, "Hey, Matthew, he likes to learn." Li dir, "Hey, to kone, enn ta kour mo ena pe done dan Moris, mo pa ti kone, gratwi, lot ena, gouvernman ki donn twa kas." Yeah. Mo dir, "Hey, mo gete enn kout." Mo rode ani, pena kour lor Moris, lor liniversite Moris, ki li ani ou pa. Enn semenn, de semenn, mo'nn abandone. Enn semenn, mo pe reflesi, mo bizin les Moris pou travay. Mo'nn abandone. Apre, enn zour, mama dir, "Ta, Matthew, ki dimoun nek koz ar twa, to pa fer nanye?" Mo dir, "Ok," mo dir, "Mo pa konn, mama, kan li res, mama res koze, koze, koze." Mo dir, "Sa kout la, premie koute, sa kout la, premie koute, mo pou al rode." Mo pe asize, mo'nn avoy travay, promne lor mo ordinater la, mo pe rode, mo trouv enn liniversite. So, International University of Applied Sciences, enn liniversite an Almagn. Mo'nn deside mem mo pou apply an lign, ena business management e administration in business. Mo dir mo apply le de. Mo apply management la premie, mo apply administration segon. Mo dir mwa, mo dir, "Eh, be, mo'nn apply sa," mo dir, premie, mo'nn eseye, mo'nn mete tou bann dokiman ti la. Parski mo ti pe bizin fer fotokopi, dikou, mo'nn pran tou foto. Tou dokiman ti la. Mo dir, "Eh, mo trouv requirement, mo trouv tou, mo'nn avoy foto mo paspor, lot foto depi viza, mo'nn pe rod foto ek mwa tou." Mo dir, "Be, avoye." Mo dir, "Sa kout rien, sa fer apply." Mo'nn apply, apre kelke tan, mo gagn, apre kelke, mo panse, kelke semenn, bann la call mwa enn kout, pe koz ek mwa, mo rakont zot tou, Mauritius, lot, bann la pe dir mwa, "Ok, be to kapav vini. A ninport ki moman, a ninport ki moman dan to letid, enn fwa ki to fer 1 an, a ninport ki moman, to kapav dir zot to pe vinn Lalmagn." Oh! Mo dir, "Wow," mo dir, "Mwa, lor telefonn. Pa'nn mete lor sit nanye la." Mo dir, "Ok," mo dir, "But it's great." So, nou vwazin, li, Moris, inn al viv an Almagn mintnan. Li abit, je pense, sur l'autoroute, li abit sur l'autoroute, 1 er tan de liniversite. Mo dir, "Oh my gosh, this is great. I'm very busy. I won't be coming now, but I will seriously consider it by the time I finish my degree." Mo dir, "Ok," li dir mwa, "Oh, ok, that's so great. We like having pupils come. It's such a different experience. You know, you have people in your class now, you can talk." Mo dir, "Ok, me it turns out great." E mo dir, "Ok, be mo pou fer liniversite an lign e mo pou travay pou take off the load." So, sa se le dernie turning point. Es mo dir, si twa to pe koz turning point, pou mwa, le turning point, se sa. Mo pa'nn ale, mo pe aprann an lign, enn bon kout reflesi, mo dir, "Ok, nou fer vit." Mo pa gagn tan atann konfirmasion, nek ba, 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 apply, mo dir, fou, gagne. Defwa, bann zafer arive koumsa, hein, bann, to demann to give it a try, e li marse. Non, se vre, dan lavi, arive boukou zafer koumsa, mem o nivo CEF, to dir mwa, apply pou le NCIF, tou sa. Mo dir, "Me nou seye, parski deza mo nom se Child Evangelism Fellowship." Pa kone bann la pou donn mwa sa CSR la ou pa, to konpran? Me to give it a try, to konpran, ena bann zafer, kouma enn ti anekdot, bann la, mo dir, ena enn, sa enn ti joke apar, kouma dir, kan to pe dir sa, dir mwa, ti ena enn vwazin, li ena loto, le vwazin pena loto. Alor, se bann dimoun ki kontan priye sa. Hein? Alor, sa vwazin ki pena loto la, so mama tom malad. Donk, mama tom malad, li al pe kot lot vwazin, vwazin B. Li vwazin B la, koumsa, be, mo bizin mo mama la, lopital deswit la. E li dir, "Donn mwa enn minit, mo bizin al priye avan mo gagn konfirmasion Bondie. Ler mo amenn to mama lopital." Non, there are things ki, to kone, to bizin fer dan lavi ki to pa pou ena confirmation, to kone. Me mo dir, dan tou desizion, nou bizin ena so pro and cons, to konpran? Ki kouma mem mo tifi la, kan ti bizin pran so desizion ki li pou fer kom swa. To konpran? Be li, li kontan art. Be toultan mo demann li, be career wise, ki pou arive art? Exactement. To konpran? Mo pa pou kapav dir, be to kone, priye, atann konfirmasion Bondie. Biensir, li bon, li priye, li atann so konfirmasion. Me by that time, si li pankor gagn konfirmasion, li arive pou fer so swa. Li bizin fer enn swa. Me to pou gete osi, eski to kontan li, art? Yes, li mari kontan art, me mo toultan pe dir li, be career wise, to pa fer expozision, ki to vinn art teacher. Si li pa pran fizik oubien ki te, pa kapav vinn arsitek. To konpran, to bizin pran, ena bann konbinezon ki li bizin fer. So, ena bann desizion ki nou bizin, ena bann facts osi, to kone, ter ater dan lavi reel. Se pourkwa la desizion de venir a plen tan, sete difisil, parski dan lavi reel, li pa make sense pou mwa. Parski, non, mo pe gagn lape laba, isi pa pe gagn lape, so it doesn't make sense, to konpran? Alor, mo dir, dan tou desizion, ena, to bizin ekout bann advice osi, bann dimoun, hein, kouma twa, to ekout boukou mama. Papa osi ki donn so input, to konpran? Apre, le sirkonstans de lavi osi port boukou, hein, ki desizion ki to bizin pran, ki filier to bizin ale, ki kiksoz to bizin fer. Se boukou bann rekomandasion bann dimoun osi ki deza pas dan sa, dan sa path la. Kan mo kone lontan, defwa avek bann zenn, parski nou ena enn group de zenn osi, nou pou amenn bann biznesmenn oubien bann seki reisi dan zot karyer. Par exanp, nou pou amenn bann dokter, nou pou amenn bann architek, to kone, bann biznesmenn. Ler to pou ena enn panel, bann la kapav poz kestion. Parski defwa, vremem, to ena telman de swa. To kone, ki to pa kone vremem, twa, antan ki enn zenn, be ki to pou al fer? Bon, rant dokter, dokter 7 an detid, ki to pou fer an fin de kont? Alor, mo dir, defwa, to bizin ter a ter osi, ena bann dimoun, bann profesionel ki vinn advise twa dan bann desizion ki to pran osi, to konpran? Si twa, to vinn demann mwa advice, dan ki biznes pou rantre, mo dir, mo pa kone. Kan ki tou dimoun dir, Sinwa konn fer biznes, an tou ka, mwa, mo pa bon dan biznes, so, to pa demann twa, pa. To konpran? Yeah, that's it. Mo bien kontan. Mo kontan poz, non, mo dir twa sa taler la, mo poz sa kestion. I'm very happy. So, alor, les nou fini isi mem. Mo panse nou gagn a very good rounded subject. So, tou seki dir CEF, bien sir, Misie Pauline, ranpli zistwar, li ti rakont nou, li malad Madagaskar. Nou fer enn epizod CEF, to bann avantir, twa, ki arive laba. So, it's gonna be very nice. Bizin partaz sa video. Alor, Shania, toultan nou fer lepizod de lavi avan. Koumsa, nou konpran dimoun la bien. Mintnan, kan nou fer lepizod kot nou pou get dimoun la so karyer, pou twa, dan karyer, sa fer tre profesionel. Twa, whatever you're doing to keep your life busy and please others, tom dan lakategori de karyer. La, dimoun la ena, li get sa, li ena kontex pou seki li pe al ekoute. So, we're gonna have another episode with Pauline. Pauline, mersi boukou. Mo resi fer enn zafer avek twa e non pa dan enn kwin kan to pe deal ek bann paran. So, guys, please like, subscribe, partaz lavideo avek enn dimoun ki pou kapav relate avek Pauline, ki ena bann zafer pou aprann. So, mo ti pe lir bann komanter lor bann lezot podcast, bann la pe koumanse dan Moris. So, bann la fek pe koumanse. Bann la dir, "Wi, bizin podcast dan Moris." Mo dir, "Ok, but turns out, Bondie fer ki la, nou resi ariv lor witiem epizod, kan lezot dimoun, zot pe al koumanse." So, share the video, e we're gonna see Pauline next time. Enn dernie ti zafer, enn orevwar, to anvi dir bann la? An tou ka, mo dir enn gran mersi a tou ki inn invit mwa. Se vreman enn privilez kapav vinn ansam avek Mathieu isi, so platform la. E bien sir, share, bien sir, pou bann dimoun osi kapav aprann. Me an tou ka, enn zafer mo ti anvi dir, mo de la fin, mo dir, mo bien kontan ki li ti dan so kwin, Mathieu, mintnan li ansam avek mwa, li pe interviewe mwa. Alor, zot trouve bann zenn, si vremem bann paran bien train zot, mo dir, kare kouma Mathieu koumsa. Alor, pa per osi zot failure, se pa sa ve dir ki zot pa kapav ariv lwin dan zot karyer. Se posib. Vwala. Se posib. Baro parey lavi. Exactement. Thank you so much, Pauline. Encore une fois, merci beaucoup. Mersi twa mem. See you all next time.